nagsufrir nin sakit, por Diyos payaneneng dahilan sa imo. Madyahil nga, neneng, madyahil nga, apre la ventana, pobreng sinonoy mo. Sa imong dunghawa, damahihiling mo, hining estatura, kay ningoripon mong nagbipenitensya. Daan penitensya sa kung matitios, basta sa poder mo. Maski kun gurano, kagapat ang dusa, pagtitioson ko. Di lamang sabihon, ako despresyado, dahilan sa imo. Oh, querida mia, ninherak lilingya, pobreng sinunoy mo. Madyahil nga, neneng, madyahil nga, apre la ventana, pobreng sinunoy mo. Sa imong dunghawa, damahihiling mo, hining estatura, kay ningoripon mong nagbipenitensya. Daan penitensya sa kung matitios, basta sa poder mo. Maski kun gurano, kagapat ang dusa, pagtitioson ko. Di lamang sabihon, ako despresyado, dahilan sa imo. Oh, querida mia, ninherak lilingya, pobreng sinonoy mo. Okay, yan ang tagob sa puso ko, puso mo, ni Eddie Elardia sa tuyang pambungad na musika. O, yaon na naman po kita sa programang Tanog Bicol, kada Domingo alas 2 hasta alas 3 din pagkahapon. Ang sa tuya po makakaibanan sa sarong oras na programa, sa technical side, andyan po Sir Chabe na obra, and nasa information po si Aldrin Orlanda. And of course, yaon man po duman sa transmitter si Felix Lagrimas at kaibanan niya duman si Jimmy Guanson. And of course, ako pa sa inyong kaibanan at makakaibanan every Sunday, alas 2 hasta alas 3 ng pagkahapon. Ako po si Manay Elma Dilima Gaspi nagsasabing, madya na po kamo, hinanyugon tata. Nagtuturog-turog kita, pagtagahiirong gunta ang sa tuya mga sadiring ating tugtugin na Bicol. So, Tanog Bicol po tayo. Welcome po to everybody, and of course, hello to my love, James Wally Osas. May kilyang sa simong mata, kilyab na magkangangalas. Ansig mo mga salimbat, garus ako may pikagad. May oras na ikaanhanap sa daghan ang nag-aapihap. Yaon
Naghalimukaw sa puso kong pirming mabublay. Ang mga mata mo na mabubungay, garo nagkakayat, sobrang ayahay. May oras na ikaanhanap sa daghan ang nag-aapihap. Yaong tulos ang ginhawa sa pagkaaga, pag nahiling ka na ang lawag mo magaya-gaya upang kuya tulos. May oras na pagmayo ka, hanap ka na kan mata. Ikaanak ka, kaong pag-asa sa puso kong dukha, sa puso kong dukha. Tulog ang ginhawa sa pagkaaga, pag nahiling ka na ang lawag mo magaya-gaya upang kuya tulos. Upang kuya tulos. Yaong tulos. Yaon ang buhay ko para sa imo, itatawag ka boss na gusto mo. Ang mahiling ka, kaugmahan ko, masihain ka man, ika ang namumutan. Ang buhay kong ini, kung pabayaan, sobrang kamunduan ang mamamatean. Maherakas akong pamugtakan, yaon ang buhay ko sa imo idamay. Magagadahan ako kung katalikdan, pagkamot na ini sana akong yaon ang buhay ko para sa imo, itatawag ka boss na gusto mo. Ang mahiling ka, kaugmahan ko, maski hain ka man, ika ang namumutan. Maherakas
kalayaan, sobrang kamunduan ang mamamatean. Mahera ka sa kong kamugtakan, yaon ang buhay ko sa imo idamay. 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 Ayan po, yaon sa imo idadamay. Ano yan? Ano idadamay na yan? Hello to Butsukoy, Rex Olivan, and of course kay Kagawad, Mel Nandade Robles Moralio. Hello also kay Jepoy Tino, and of course kay Mr. and Mrs. Manrique. Kumusta kayo dyan? Manrique Oralio. And of course kay Boboy and Milet Robles Moralio. Hello also to Ochi De Lima. Always keep on watching and extend my regards to our very own Senator Laila De Lima. Kumusta rin kay Claytor Rabago. Marahin na hapon po sa Enduga Boss at saka yung mga naghihinanyog po sa endong mga transistor radio, lalo na kay Lolo Jess, kay Lolo Jose, Rombanod kan sa Santa Cruz Sur, and of course kay Miguel Tupreo, Nelia Bernales. Ayan po, dahil ko pwedeng paglingawan yan sindatin si Ate Fe Albanyo dahil ini na lang po mga sounds na ini every Sunday ang sa endang kaugmahan o sa kanilang kaligayahan. So always, hindi ko kayo nakakalimutan. And of course, to all those elderly na mga naghihinanyog, lalo yun na yung Basca dyan San Jose, Basca San Isidro, and Basca San Agustin, Irigas City. Magkusog-kusog po kamo. Madali nang matapos ang satuyang COVID na yan. Tangani, makapag-enjoy pa ulit tayo, yung monthly na ginigibota, ano pa niya to? Mapag-antangon yan, Christmas party, may Christmas party kitang mga seniors na. So, ingat-ingat na lang po kita. And dasal din para always happy. Si nanay, si tatay, di ko babayaan. Balakid na buot, ang sa kuyang utang. Si pagdaras ako, ninsiyam na bulan. Gatas kong sinuso, di ko mabayaran. Ay nanay, ay tatay, kung ako humaling. Hihidawin mo man sa gabos mong akin. Makakuha ka man, nin makakasangli. Dahil makaaro kang sa kong ugali.
Okay, yan. Hello to Butchokoy Rex Oliva Jr. and of course kay Francie Achero Bagasina, kay Joy Embalado, Flora Andalis Salvadora, and of course kay Blasco Mary Grace of Cavite City, and of course kay Jemalyn Serdenio Monda. Kumusta po kayo? Diyos maray na hapon po sa Indogabos. And salamat sa paghihinanyog nindo. Lalong-lalo na kay Kagawad Mel Nandada Robles Moralio, kay Rodolfo Jeff Chipoitino, and of course kay Jose Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And of course, kay Cleto Rabago. Kumusta po kayo dyan? Hello also to Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler of Cheryl Beauty Salon. Magpadagos po kita. Sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako ning huninin sarong gamgam sa luba ko katurugan bako kundi si mong boses iyo pala. Dagos ako bangon si sakuyang mata iminoklan, kay dong kadikluman ako na ngalagkalat. Si sakong paghiling pasiring sa itaas, si mong lawog na hiling ko maliwanag. Magpunay ka sa kuyang namugtan. Ako nakamate ning kaginhawahan. Pati ang puso kong punong kapungawan. Ngunyan burabod na ning tunay na kaugmahan. Dagos ako bangon si sakuyang mata iminoklat, kay tong kadikluman ako na ngalagkalat. Si sakong paghiling pasiring sa itaas, si mong lawog na hiling ko maliwanag. Dagos ako bangon si sakuyang mata iminoklat, kay tong kadikluman ako na ngalagkalat. Si sakong paghiling pasiring sa itaas, si mong lawog na hiling ko maliwanag. An oras na ni atod sa Indokan Kape ni Manoy, an kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben, Kape ni Manoy. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty